Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cä nyɔk luny kä lany kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cuɛ lä nɛy diaal ɛn nhiamaari kɛnɛ dämaari tin la nɛy liɛŋ ruany ti nyuak ni ciaŋ kɛ ɣöö canɛ ben. Kɛ banɛ nɛmɛ bi kɔn bi liŋ. Gua̱a̱th mi cɛk cɛk. Te kɔn kä juɔk in ŋuandiɛn mi laarɛ nin Kritho ɛn ɣöö ɛ Mɛthia. Palnɛ. Lä tɛth Kuäär Nhial kɛnɛ piny, kuc ni yop kɛ juɔ̱ŋ diɔ̱k ti dueth jɔk in in kɛ juɔ̱ŋ ŋuandiɛn köp ni ruany kɛ ben nyuak kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th. Ni lɔc lɛ gua̱a̱th din ku la ŋuan diaal dee la ti ga̱a̱c kɛ na kui̱da. Lɛp cɛr kɛ ɣɔ̱ thiäŋni yiëët min gɔaa kɛ bakɛ min go̱o̱r ilɛ ti kɛ gua̱a̱th din kɛ juɔ̱ŋ ŋuandiɛn ɛmɛ liŋ kɛ cuɔp luaac cuɛ Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ juɔk in ŋuandiɛn ɛmɛ, juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ juɔk da̱ŋ diɔ̱k te yi duɔth jɔk. Juɔk diɔ̱k te yi duɔth jɔk ci kɔn ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ci kɔn kɛ lat kɛ kui̱ Mɛthia ɛn ɣöö jɛn ɛ Kuoth kɛ nyuuthni kɛnɛ tin jɔc tin nyuɔth kɛ jɛ ɛn ɣöö ŋa. Ɛn walɛ kä juɔk in ŋuandiɛn cɛ ben kä naath tin dɔ̱ŋ dee ruac nɛn lat kɛ kui̱ Mɛthia. Kɔn ruac kɛ kui̱ nyuuthni ni kɛnɛ tëë cɛ lat. But ɛn tɛ ruac kɔn kɛ ruac in ba lat ni ni kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö Mɛthia ɛ ŋa. Ya kɛn nɛy ti bi ruac tɔ̱ ci thuk Kuɔth ti gɔw naath cɛ kɛ nyɛl kä ŋotdɛ mɛn in kɔn nɛy tin liŋ bä. Do̱do̱ te kɔn rɛy bun nɔmɔ kɛ te kɔn kɛ mi dee kɔn lat kɛ kui̱ Yecu Kritho mɛn kɔn kɔn rɛ luk kɛ jɛ ɛn tɛ. Mi ca wee nin ŋäc kɔn ɛ. Ram mi neen kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱rä kɛl lɛ do̱ ram mi tekɛ mi cɛ ŋa̱c thi̱n kä ram mi te gua̱a̱th in tuɔɔk duɔ̱ɔ̱rä mɔ thi̱n. Neen mi kɔn rɛy kui̱diɛn in tɛ riwdiɛn tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ ja̱l kɛɛl kɛ Kritho kiɛ cikɛ rum kɛ Yecu Kritho. Kä tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ ruac mi ca lat lɛ do̱ ci kɛn ɛ ŋäth dɔ̱ŋ ci kɔn bi lat ni kɛn diaal. Ba tukdan kɛ ruac in gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn tuɔɔk kɛ cio̱o̱k tit kɔn kɛ bi̱dan kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 3 bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Min ca gɔ̱r kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 3 bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca lar cu Yecu ɛ loc ɛ puc ɛ puc in lar ɛ ji̱ ji̱. Mi ca raan bi nyɔk kɛ dieth cɛ dee cop cieŋ kuäärä Kuɔth. Kä thok li̱thni kä New King James Version ca lar cɛ cieŋ kuäärä Kuɔth lɛ do̱ cɛ bi nɛn. Mi ca raan bi nyɔk kɛ dieth cɛ cieŋ kuäärä Kuɔth lɛ do̱ cɛ bi nɛn. Ruac ɛ lat kɔn ɛmɛ ruac mi lat Kuäär ni Yecu jɛ ɛ la puɔ̱nydɛ pa̱ny. Ya go̱r kɔn ruac kɛ kui̱ nɛɛni diaal in ca rɔ̱diɛn riet ɣöö ba Yecu Kritho lat kiɛ ba jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ kän kɔn wä kä ruacdɛ kɛɛliw ŋäc kɔn ɛ nɛy tin ca cɔl ɛ neen kɛ nɛy ti bi thuɔ̱k lar kɛ kui̱ Yecu Kritho kä ci thuɔ̱k dee ben rɛydiɛn mi ka̱n kɛ lɛl di mi ka̱n kɛ nyɔk kɛ dieth. Ci kɛn cieŋ kuäärä Kuɔth bi nɛn mi ka̱n kɛ nyɔk kɛ dieth. Ci kɛ ruac nɛn bi luäŋ kɛ lat lɛ dɔ̱ŋ mi ka̱n kɛ nyɔk kɛ mi dieth kɛ kɛ. Mi tuɔɔk kɔn ɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn ɛ dee mi diw ɛn ɣöö Yecu Kritho ti ŋuan lat ti nyoth jɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn Mɛthia. Mi tëëkɛ ram mi diw ɛ thilɛ diw kɛ ŋuan diaal i̱ kɔn lat i̱ kɔn liŋ jɔk mi kɛn diaal. Ci Yecu ruac kɛ kui̱dɛ kä ci ruac Kuɔth in ca gɔ̱r bä cɛ ruac nɛn bä cɛ lat kɛ kui̱dɛ. Cɛ di min ca gɔ̱r Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 6 bɛth 47. Ɛ Yecu ruac cɛ puc ɛ puc in lar jɛ ji̱ ɛn ɣöö ram mi ŋɛ̈thɛ tëëkɛ tëk mi thil pɛk. Ɛ lan Yecu ruac kɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi lat kɔn rol kɔn ŋɔaani diaal tin dee kɔn kɛ lat kɛ kui̱dɛ kɛ jɛn ŋi̱i̱c ŋuan ji̱ ŋi̱i̱c juɔk mɛ ŋuandiɛn ɛmɛ. Ci kɔn dee ka̱n ruac Yecu ɛmɛ kä ruaadɛ. Ɛn ɣöö i̱ ram mi bi ram mi ŋɛ̈th ɛ tëk mi thil pek. Te ŋɔaani kɔ̱kiɛn thi̱n bä ti nyuɔth ɣöö Yecu ɛ jɛn Mɛthia. Ŋɔaani tin ŋuan tin cɛ la̱t ce̱tkɛ ɣöö cɛ pi̱w lo̱cni pi̱dɛn wal cuɔm cuɔ̱ɔ̱m cikɛ cɛ kɛ lo̱cni kɔaŋ. Nɛy mi̱th nɛn ti ki̱n dhieec. Jak nɛn ti cɛ moc kɛ rik kiɛ ti cɛ moc kɛ juath ti näkɛ kä gɔw. Lip waŋ cuaar mi a dap ala cɔr mɛn jiɛc li̱th Lazarus. Te rɔ̱k in diaal do̱do̱ kɛ ruany nɛnɛ ci ram min ŋi̱i̱c thuk Kuɔth ti gɔw kiɛ ŋi̱i̱c in ŋi̱i̱c thuk Kuɔth ti gɔw kɔn nɛy diaal cɔl kɛ ɣöö bikɛ nyuun ti ga̱a̱c na ti bi kɛn kɛ ŋa̱c kä bi kɛn tin nyuɔth ɣöö Yecu ɛ jɛn Mɛthia bi kɛn kɛ nɛn. Nɛy diaal cɛ kɛ cɔl. Cɔl ɛ ji̱ Juudh, cɔl ɛ jur, nɛy ti riɛŋ, nɛy tin can, wuni, mɛn, ruëëc, nɛy tin ten, nɛy tin lɔr, nɛy tin ci gɔ̱a̱r, mɛn nɛy tin kɛn gɔ̱a̱r. Ɣöö dee kɔn jiɛn kɛɛl bi kɔn ruac nɛn lat kɛ kui̱ Yecu ɛn ɣöö ŋa. Ɛn tɛm bi kɔn ruac kɛ kui̱ ruac nɛn kɛ kui̱ Jɔ̱ɔ̱n. A jɛ nɛn nhiam bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Jɔ̱ɔ̱n cɛ lat ɣöö ci Kuoth in Gua̱n te ruac nɛn cɛ lat. Mi nyuuk ɣöö Yecu ɛ ŋa. Ruac Kuɔth in ca gɔ̱r bä cɛ ruac nɛn lat ni ɣöö Yecu ɛ ŋa. Kä jɛn juɔk ɛmɛ bi kɔn ruac nɛn lat in ca lat ɛ jɛn Jɔ̱ɔ̱n puɔ̱nydɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛ lat lɛɛk. Ci jɛn Jɔ̱ɔ̱n kärɔa bi ruac ɔ te nɛn kɔ̱kiɛn thi̱n bä, Andrew kɛnɛ Simon Peter, Philip kɛnɛ Nathaniel. Ɛmɛn nɛn in ca car dee tuɔɔk raan Pɛrisi Nicodemus. Rɛy ti̱i̱m ɛnɔ bä te Jɔ̱ɔ̱n puɔ̱nydɛ lɔ do̱ tëë thi̱n ɛ la nɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mi ruac kɔn i̱ nɛn lɔ do̱ bi kɔn tuɔɔk kä cäŋ in jol. Nɛn in nhiam kiɛ min bi kɔn ruac liŋ tɛ̈ɛ̈kɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ lotdɔ ɛ Jɔ̱ɔ̱n i̱ ci naath lak wi̱i̱ yiëër kä Jɔrdɛn. Ruac nɛnä mi ca lat kɛ kui̱ Mɛthia ɛ Jɔ̱ɔ̱n in la lɛɛk. Lɛmnɛ jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 1 bɛth 4 wä kä bɛth 23. Min ca lat thi̱n gua̱a̱ ɛ jɛn in nɛmɛ ɛ jɛn buay in thuɔ̱k, buay in ci bɛ rɛy ɣɔaa mɛrɛ nɛy diaal. Jɛn tëë rɛy ɣɔaa kä cu Kuoth ɣɔw cak kɛ jɛ. Kä /ken ɣɔw ŋi̱c. Cuɛ ben dhɔrɛ kɛnɛ nɛɛkɛ, kä /ken nɛɛkɛ jɛ nhɔk. Nɛy diaal tëë ca jɛ nhɔk kä ca ciötdɛ ŋäth, cuɛ kɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ a gaat Kuɔth. Kɛn tin /ka̱n dieth kɛ riɛm kiɛ ciaŋ riäŋ kiɛ ciaŋ ran diethɛ kɛ Kuoth. Cu ruac ben la raan kä cuɛ cieŋ rɛydan, kä canɛ gɔɔydɛ min ce̱tkɛ gɔɔy Gatdɛ Kuɔth in kɛɛl kɛ rɔ nɛn, cɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök kɛnɛ thuɔ̱k. Cu Jɔ̱ɔ̱n ruac lat kɛ kui̱dɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t wëë i̱, mɛmɛ ɛ jɛn ram mi laarä i̱ jɛn ram in guurä, di̱t ni jɛn kä, kɛ ɣöö te ni jɛn nhiam kä. Kä ro̱ŋ kɔc lɔaacdɛ cɛ kɔn diaal poth guɔ̱ɔ̱r kɛ puɔ̱th kɛ puɔ̱th in dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ci Kuoth ŋuɔ̱t ŋun kɛ Moses, kä bä puɔ̱th kɛnɛ thuɔ̱k kɛ Yecu Kritho. Thilɛ ram mi ci Kuoth met nɛn, ɛ ni Gat Kuɔth in kɛɛl kärɔa in te lɔc gua̱n ni Kuoth mëë cu jɛ jakä ŋa̱ckɛ. Mɛmɛ ɛ jɛn ruac ëë lät Jɔ̱ɔ̱n ji̱ ŋuɔ̱tni kɛnɛ ji̱ Libai tëë ca jak kä Jerusalem ji̱ Juudh kɛ ɣöö ba jɛ thiec i̱ ɛ ji̱n ŋa. Ruac ci kɔn kuɛnɛ ɛ wäni kä bɛth 23, ca Jɔ̱ɔ̱n cakɛ thiec kɛ ti nyin ŋuan. Kɛl thi̱n kä bɛth 21, ɛ wa cukɛ jɛ thiec i̱ kä ku la ŋa? Ɛ ji̱n Elija? Kä cuɛ wee ciɛ ɣän. Ɛ ji̱n gök ëë larkɛ? Cuɛ jɛ loc i̱ ɣëë. Cu kɛn ɛ jiök i̱ kä ɛ ji̱n ŋa? Kɛ ɣöö bɛ tekɛ mi luɔckɔ nɛy tin ŋa̱c tin jakä kɔ. Ruacdu ɛ ji̱n i̱ ɛ ji̱n ŋa? Cuɛ wee ɛ ɣän jɔw ram mi ciöt dee duaar i̱ jakä duɔ̱ɔ̱p Kua̱r kä cuŋ, kä ce̱tkɛ mëë ca gɔ̱r ɛ gök ni Icaya. Ɛn jɛn ɔ. Mɛ kuɛn kɔn ɛmɛ gua̱a̱th mɛ ɛ ta̱a̱ ɛn ci Jɔ̱ɔ̱n cɛ jɛ loc kɛ jɛ mëë ca jɛ jakä naath jɔw yiër kɛ Jɔrdɛn. Jɔ̱ɔ̱n ŋäc kɔn ɛ gök mi ci rɔ jiɛc kɛ ɣöö ci nɛy diaal ŋi̱eec, ji̱ Ithɛrɛl diaal to̱l dɔɔr gua̱a̱th ëë tëë thi̱n kɛ ɣöö wëë naath ŋi̱eec kɛ ruac Kuɔth. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ëë jiɛ Jɔ̱ɔ̱n ɔ kɛ jɛ ɛ gua̱a̱th mi ci thuk ci jɔw göökni diaal cɛ biɛt. Thil ruac göökä mi lɛ liŋ, thilɛ göök mi lɛ rɔ jiɛc, ci ti diaal cikɛ nuɛɛn, ci ruac nath kɛ Kuoth lɛ do̱ cɛ nan. Ci ruacni göökä cikɛ biɛt, thilɛ gök mi jiɛc rɔɔdɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci jɔk rɔɔdɛ jiɛc, ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r mi ci jiɛny kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr, liɛŋdɛ la becɛ, kä mi ca liŋ, la nɛy diaal la ka jiɛc nhial. Mëë cu tuɔɔk ɛ ɣöö cu reaction mi di̱i̱t cuɛ nööŋ rɛy ji̱ Ithɛrɛl kɛɛliw, wi̱c na to̱l dɔɔr wä na kä Jɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ci ruac Kuɔth jiɛny rɛy lo̱c nɛn diaal, lo̱c nath köör ci jiɛk duɔ̱ɔ̱rä ci jiɛk cieŋä ci di̱t. Mëë ca Jɔ̱ɔ̱n liŋ ɛ ŋi̱i̱cɛ, lɛ dɔ̱ cu kɛnɛ car i̱, okay, ruac go̱o̱kä min ŋɛ̈th kɛnɛ ni wän. Ŋɛ̈th kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee a tekɛ nɛy da̱ŋ rɛw tin la Mɛthia ni ti bi rɔ̱diɛn dhil jiɛc. Tekɛ li̱p kädiɛn. Mɛthia kɛl kiɛ ram kɛl, Mɛthia lot ni ram mi ca yi̱r, ram mi ca mɛk kɛ ɣöö bi naath bɛ luɛl. Ɛ kɛn bi Mɛthia kɛl dhil ben kä bööth palä. Kä bi kɛl bɛ dhil ben kä kua̱r ti la kua̱r ruecɛ kumɛ. Nɛmɔ ci kɛn lath piny la ɣöö tëë dup guic kɛn jɛ ɣöö bi gua̱a̱r dhil cop. Mëë ci Jɔ̱ɔ̱n rɔɔdɛ jiɛc rɛy dɔaar, dɔ̱ cu kɛn diaal to̱ dɔɔr kɛ ɣöö ba wä guic mi ɛ ram kɛl kä Mɛthia ni tin liep kɔn kɛ. Jɛn ku thiecni ti kuk lɛ wä nööŋ, but ci Jɔ̱ɔ̱n, ci kɔn liŋ rɛy kuäärdan tɛmɛ ni ɣöö kɛn Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhɔk ni ɣöö bɛ rɔ cɔl i̱ ɛn Mɛthia. Ca thiec thiecni ti nyin ŋuan, ɛ ji̱n Elijah, ɛ ji̱n ŋa, ɛ ji̱n ŋa, jɛ wee. Ci ɣän ɣöö ka̱n ɛ jɔw in ca gɔ̱r kä Isaiah ni ɣöö ɛn jɔw ram mi ciötdɛ duaar. Jɔ̱ɔ̱n kɛnɛ Yecu te kɛn kɛ dääk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lat kɔn ruac nenä ɛn ɣöö Yecu i̱ ŋa. Ci kɔn lat ni Jɔ̱ɔ̱n in gua̱a̱th ɛmɛ. But ci bööth palä kɛnɛ ji̱ Libai cop rɛy duaar kɛ ɣöö bikɛ Jɔ̱ɔ̱n wä guic mi ɛ jɛn Mɛthia kɛl yɛ ca lar, but ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ gak. Jɔ̱ɔ̱n kɛnɛ Yecu te kɛn kɛ dääk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jɔ̱ɔ̱n cɛ lat ni ɣöö ɛn bä naath lak kɛ pi̱w. But Yecu mi wee wä ben, ram ala Mɛthia pa̱ny, bɛ na buɔ̱ny kiɛ bɛ na lak kɛ Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ. Jɔ̱ɔ̱n puɔ̱nydɛ cɛ cak ro̱ŋ ni jɛn kɛ ɣöö dee lɛk wa̱a̱ri Yecu Kritho lony. Cɛ lar ɣöö Kritho ɛ jɛn ram min di̱t ni jɛn kä, min kɔn ben ni jɛn kä. Yecu ɛ Gat Kuɔth. Kä Jɔ̱ɔ̱n ɛ ram mi nyuth ni na Gat Kuɔth. Nɛmɛ ɛ jɛn la kɔn wiak kuɛn kä Isaiah cio̱k 40 bɛth 1 wä bɛth 5. Ɣöö ɛn, ci ɛn mi dɔ̱diɛn. Ɛn jɔw. Jɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ lar i̱ jɔw. Mi lar rɔ dee jɔw, ŋäc kɔn jɔw ɛn ɣöö ŋu lut ɛmɔ. Jɔw Ɛ mi liɛŋkɛ ni duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Liɛŋkɛ ni ruac kɛ kui̱dɛ. Dɔ̱ŋ da̱a̱ ruac kɛ kui̱ ram mi dɔ̱diɛn. Kiɛ dɔ̱ŋ da̱a̱ ruac mi dee ci ku lat ji̱n mɔ bi jɔw raar kä ji̱ mɔ. But Jɔ̱ɔ̱n ciɛ jɔw mi lat ni rɔ. Ɛ ram mi bi jɔw raar kä jɛ. Ɛ jɔw mi lat ni ram mi dɔ̱diɛn. Lat ni Mɛthia in bi ben. Nɛmɛ gɛɛ kɔn kä nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɔɔc ɛn ɣöö Jɔ̱ɔ̱n ruacɛ ci latdɛ. Ɛ ruac nɛnɛ mi lat ni Yecu Kritho. Kä jɛ ruac nɛnɛ min kum kɔn diaal tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Yecu Kritho ɛn walɛ. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ Yecu Kritho, ci kɔn lat ni rɔ̱dan. Ci kɔn bi dhil lat ni rɔ. Lat kɔn ni min ci Kritho Yecu ɛ lat kɛ kui̱dan. Ce̱tkɛ mëë lat Jɔ̱ɔ̱n. Ɛn kɔn ɛ ji̱ kɛ kɔn niin ɛn walɛ. Kɛ bi kuɔrɛ go̱o̱kɛ min ci thuk Kuɔth ti gɔw ɛ lat kɛ kui̱ Mɛthia. Bi kɔn ɛ dhil lat. Ram mi neen ɛ ram mi lat ni ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ ram mi liɛŋ ni ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ ram mi kap ni ram dɔ̱diɛn nhial. Ci ram mi kap ni rɔ nhial. Rɛy dulä Kuɔth ti kɔn thi̱n walɛ ca kɔn cuɛ lat ɛmɛ. Ɛ ɣöö banɛ lät ce̱tkɛ min ci Jɔ̱ɔ̱n in la lɛɛk ɛ lat. Bi kɔn ruac nɛnɛ kui̱ Mɛthia bi kɔn ɛ lat ci kɔn bi lat ni rɔ. Bi kɔn cap kɛnɛ kɛnɛ gɔɔy puɔ̱nyä min bi Yecu Kritho nööŋ lat. Ɛ ci ciaŋ nyuɔ̱ɔ̱ni kiɛ nyuɛn tin ci nyuɛn diaal tin bi bɛ raar kä kɔn. Bi kɔn buɔ̱m Kritho lat ci buɔ̱mdan. Nhök in ci Kritho nyuɔ̱th kɔn kɛ lia̱a̱dɛ jɔɔc jaath in gɛɛr bi kɔn lat ɣɔw ɛn dɔ̱diɛn. Yecu ɛ jɛ ram mi ca lar i̱ bi ben. Kä jɛ ram min ci ben tɛmɛ min ci kɔn kɛn. Kä jɛn ram min bi luny jɔk kɛ ɣöö bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ bɛ naŋ. Nɛy tin ŋa̱th kɛ jɛ tin ca tëk mi do̱raar jek. Bi kɔn cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ a lɛk te Kuoth koc ɛ kɔn bo̱o̱th ŋi̱i̱c ɛn ŋuandiɛn. Pal. Lo̱c ɛ tɛth Kuothda ku ci nɛ ka̱m ruac nɛnɛ min ca lat ɛ lɛɛdu ni Jɔ̱ɔ̱n la lɛɛk. Kui̱c ɛmɔ cupɛ lɔcda kä ŋäcnɛ gɔaa ɣöö nɛy ku diaal in ci cuɛ rɔɔdu. Bikɛ jɔw mɛ dhil lat gua̱ndiɛn ku ba Mɛthia ba jɛ rat tin mëë ca lat ɛ Jɔ̱ɔ̱n. A lɛk tekɛ ji̱ kɛ ŋuan diaal ci la rɛy thun kut gɔw tin nyuuth ji̱ ɣöö ɛ jɛn Mɛthia mi la kɛn in bi ben kɛ kui̱ nɛɛni kɛ tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn gua̱a̱th jɔk ɛmɔ. Mucni kɛ buɔ̱m kɛ bakɛ ruac ɛmɛ nyuak ni diaal ti ruɔm kɛ ni gua̱a̱thdin kɛ ba ji̱ ŋa̱c kiɛ ba Mɛthia ŋa̱c ce̱tkɛ mi ca lat ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö bi cop ruac nɛɛni diaal tin ca baŋ ji̱ gua̱a̱thdin kɛ ba ruac ɛmɛ gua̱a̱r a ba jɛ liŋ. Mucni kɛ nhök kɛnɛ pual pua̱ny rɛy kuɛn da̱k ɛ yɛr kɛ ɣöö nhiam kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.